Non malom raikom saikhi atum dode sangse pen kiri kakhuruk asai kedeng pon along prekjam kaphere meme ason kene pon long do-olo. Jasemet raki ahormu pen chenglok risim kangtang lapen prekjam ador kedo ahormu kene pon long abirta penang an arju pon longlo. Lason thakthaksi kedamtang Arkoi niphai 26 arni Bokajan along police atum kiri kakhuruk ahut inut Montu Prasad pu abangphu hele pen pen kachingnang. Bangso kiri kakhuruk ahut OC Khatkhati Raju Duara lapen ASI Arunkor Nath lapen ari sangho atum aphan japon linsi United Adivasi Gaon pu adim along joijoi pen birta longsi ajo porphai nerkep ra chitim apor kiri kakhuruk asai kedeng bom ahut inut Montu Prasad arta ningkan 30, Ram Chabila Prasad asopo Uttar Pradesh asor pusi raikom saikhi arideng kachingnang abangphu aphan pangthekpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.